Lorensa Lelan husik Manu Pombu iha fatin misa Tasi Tolu, nu'udar símbolu domin no dame. Iha vizita apostólika Papa Francisco mai Timor-Leste, ema rihun ba rihun ho entuziazmu simu Santu Padre nia vizita mai rai doben Timor-Leste ho haksolok tebes. Halo preparasaun oioin no asaun hodi hatudu sira-nia domin ba Santu Padre. Husi vizita Santu Padre nian durante loron tolu ne'e, momentu importante tebes ne'ebé ema hotu hein maka selebrasaun misa solene iha Tasi Tolu Dili. Iha sakrifísiu oioin ne'ebé peregrinu sira halo atu nune'e bele partisipa direta iha misa refere. Lorensa Lelan ho tinan 50 resin husi Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambenu, daudaun ne'e hela iha suku Becora, hanesan parokianu ida husi Parókia Sagrado Coração de Jesus Becora, ho inisiativa rasik oferta Manu Pombu iha ámbitu selebrasaun misa solene iha Tasi Tolu, nu'udar símbolu Espíritu Santu, esperansa, domin no dame. Bainhira Igreja fó sai informasaun ofisiál kona-ba vizita Amu Papa mai Timor-Leste durante loron tolu, hahú husi loron 9 to'o loron 11 fulan Setembru tinan ne'e, no Amu Papa sei selebra misa iha Tasi Tolu, inan-feton ne'e hahú halo preparasaun. Hanesan prepara Manu Pombu hamutuk 32, no halo Manu Pombu nia fatin ho modelu oratóriu no monta mós roda iha ain, hodi fasilita nia atu bele lori ba fatin misa Tasi Tolu. Lorensa hetan ajuda husi nia oan sira durante halo preparasaun halo Manu Pombu fatin ne'e. Tuir mehi ne'e mak ha'u reza, ha'u kaer metin ida-ne'e to'o ha'u hakiak Manu Pombu ne'e to'o barak, depois ida ha'u lori ida naroman ne'e ha'u bá hatudu kedas iha Amadou. Matenek ida tais ne'e, ida primeiru ne'e, ne'e matenek nia foto iha hela, ida be naroman ne'e, ne'e jornalista sira mós mai hasai foto, mas ha'u lori ba iha igreja parókia Becora mak ha'u hatudu. Ha'u soe sa'e hanesan ne'e mak ha'u husik tiha, ha'u husik hanesan ne'e ha'u dehan husik tiha. Ne'ebé ha'u husik tiha, ha'u hanoin nia lakon ona. Ha'u hanoin Manu Pombu nia lakon ona. Maibé nia la lakon, nia hanoin fila nia bá kala kontrol iha parókia be iha igreja foun ne'e to'o iha ne'ebá nia liu, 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 nia tun mai ne'e, nia mai tuur pas losa ho nia ulun. Ne'ebé Amadou mós haree ho matan, jornalista sira mós hasai foto kedas. Depois ida-ne'e mak ami hakarak prepara, ida-ne'e mak hodi naroman matenek hanesan ne'e mak hodi prepara hakarak bainhira Amu Papa mai karik, ami sei atu lori be Manu Pombu ne'e atu sei bá hodi aprezenta atu hodi bá iha Amu Papa. Hanesan ha'u bá atu be husik iha be Tasi Tolu ne'e, ne'e signifika ne'e hanesan ne'e. Hanesan buat ida karik hatudu hanesan ne'e ha'u labele atu hodi nonook, ha'u tenke hanesan be Amadou hanaran dehan katak Gaudete Exsultate ne'e. Biasa iha misa laran mós nia sempre halo ba sarani dehan nia bolu uluk Gaudete Exsultate, entaun sarani sira dehan Gaudete. Ida-ne'e mak hanoin tan, ida-ne'e mak atu hakarak atu lori ba aprezenta iha, oferese ba iha Amu Papa Francisco atu mai, maibé la iha ema ida atu redeta kona-ba ida-ne'e, ne'ebé mak halo ha'u triste. Iha loron 9 fulan Setembru, bainhira Amu Papa atu to'o iha Timor-Leste, povu Timor-Leste rihun ba rihun hamriik iha dalan ninin hodi simu Amu Papa. Maibé inan-feton Lorensa ne'e deside atu hahú halo nia viajen. Iha dadeer-saan tuku 10, Lorensa sai husi nia hela fatin iha Becora, hodi la'o ain ba Tasi Tolu, lori Manu Pombu sira ne'ebé nia prepara ona, no to'o Tasi Tolu iha oras tuku 3 lorokraik. Lorensa hanesan ema dahuluk husi Parókia Sagrado Coração de Jesus Becora, ne'ebé hamriik ona iha Prasa Tasi Tolu atu hein tuir misa durante oras 20 resin. Ha'u dudu husi ne'e, ha'u dudu, ha'u sai husi ne'e, ha'u-nia alin mane na'in-rua mak ajuda dudu ba iha estrada. Ha'u leba ha'u-nia pasta, depois ha'u lori sira-nia han, ha'u-nia bukae, bee. Ha'u lori pasta ida ha'u-nia roupa atu hatais ba misa ninian. Entaun ha'u pasta ida ai-han ne'e ha'u tara iha ninia kotuk ba. Konsege ha'u hasoru maun ida husi Ainaro, nia lori kareta matak ida to'o. Nia lori kareta matak ida, nia haree ha'u kala dudu la konsege, entaun nia ajuda tiha ha'u tula tiha be Manu Pombu iha Hartop nia leten. Depois nia tula ba to'o iha besik iha be ne'e. Iha be sira Kaikoli, sira ne'e, Kaikoli ne'e. Iha leten sa'e mai iha be biasa be buat be saida hun boot iha ne'ebá kan nia sa'e nak ne'e hanesan ita haree hanesan nu ninia be funan, nune'e fuan ne'ebé ita iha uitoan ne'ebé para de'it ona iha ne'e. Para iha ne'ebé alin mane ida ha'u lakohi hanesan ha'u-nia oan ne'e nia naran saida mas ha'u dudu Manu Pombo ne'e la'o. Ami la'o, polísia sira mós fó ami liu, fó ami bá, fó ami bá, bá to'o iha atu iha palásiu prezidente ninian ne'e. Tau polísia feto ne'e, lai suru ami dehan katak, abi, mana, di'ak liu para lai iha uitoan ne'e, deskansa lai tanba Manu Pombo kuandu dudu hanesan ne'e, rai manas loos, entaun sira bele bulelu sira balu bele mate. Nah, deskansa tiha lai oras-oras tan maka bá. Entaun ha'u deskansa duni, ha'u fiar duni sira, entaun ha'u mós deskansa, tuur, tuur, to'o Amu Papa. Jam 2 hanesan ne'e, jam 2 hanesan ne'e, entaun Amu Papa mós to'o mai daudauk ona. To'o mai daudauk, entaun ami hotu-hotu be foti liman hanesan ne'e, Amu Papa liu mai daudauk ona iha katedrál. Entaun mai to'o iha katedrál, entaun hotu-hotu mós halai ona tuir Amu Papa ona, pokoknya sira halai tuir, entaun ha'u mós ho ida-ne'e, ha'u dudu ha'u mai ona Tasi Tolu. Ha'u dudu la'o ona neineik-neineik, entaun oan sira husi parókia ne'e kan sira koñese ha'u. Ai, tia Lorence, tia Lorence ne'ebá be, lalais, lalais, ferik ne'e agora ne'e lori be, ne'e pasta tan, saan barak hanesan ne'e. Lalais, ne'ebé sira halai, halai, toman tiha ha'u, dudu sira juventude barak loos, sira mak dudu ida-ne'e lori. Entaun ne'e depois sira kala dudu, dudu kala labele ona kan dook to. Sira labele ona, entaun sira mós husik hela ona, la dudu ona, entaun mestre ida hanorin iha, mestre ne'e naran mós ha'u la hatene be, nia hanesan kala nia koñese ha'u, nia hatene ha'u, nia ajuda ha'u dudu to'o iha Tasi Tolu. To'o iha ne'ebá, entaun forsa sira iha portaun ne'e, entaun sira dehan hanesan ne'e, para tiha lai. Ne'ebé sira hanesan hapara tiha lai, tanba atu husu tuir informasaun atu oinsá, oinsá, ne'e mak sira husu ha'u dehan ida-ne'e haruka husi ida-ne'ebé, ne'ebé ha'u dehan ida-ne'e ha'u mak atu oferese husi iha parókia Becora, ne'e Amu Pai Buna ne'e, Amu Mister Or, ha'u ko'alia tiha ona ho nia, dehan de'it ha'u dehan katak ferik ó dudu bá keta la ema la simu karik ne'e, ha'u dehan fiar an de'it, mudah-mudahan Jesus ajuda, Maromak ajuda se husik ha'u liu tama to'o laran. Entaun ha'u fiar ha'u-nia an, ha'u fiar ha'u-nia an, loos duni, entaun forsa sira kala komunikasaun ho ema, ho amu sira ka, atu ho forsa ka, entaun ha'u mós la hatene. Ha'u mós la hatene, entaun hein sira, sira ko'alia hanesan ne'e hotu, entaun sira mós la kleur dehan forsa ida fali dehan, tia sabar, labele hanoin barak ne'e, ita-boot sei tama. Entaun ha'u mós sira hasai tiha foto ha'u ho Manu Pombo ne'e, depois sira kala ko'alia halo hanesan simu malu, entaun sira dehan bele. Ne'ebé sira loke portaun ha'u tama. Ha'u tama, haruka alin mane ida hanesan be ha'u-nia oan ida hamriik iha kotuk ne'e, ne'e mak dudu ajuda, lori bá to'o iha fatin ne'ebé maka ha'u atu deskansa. Ha'u hasoru buat barak. Ha'u hasoru buat barak tanba hakarak esforsa an atu hasoru Amu Papa maibé sira la fó ha'u tama. Kalan sira hotu-hotu mai hotu ha'u mesak de'it mak ne'ebá, sira dehan atu mai fila fali maibé ha'u labele, ha'u dehan mate ka moris ha'u iha Tasi Tolu de'it tanba ha'u atu mai ha'u la'ós mai, ha'u la'o pasiar de'it karik ha'u bele ne'e, maibé ha'u mai atu hasoru Amu Papa ne'e mak ha'u hodi kontente, haksolok, atu di'ak ka aat, ha'u ohin kalan ha'u atu la'o ba uma, ha'u iha ne'e de'it. Atu bá tama fali ema fatin ida seluk, ha'u lakohi. Ha'u mai ona fatin ne'ebé maka marka ona dehan katak be nomor 7 ne'e, entaun hela iha nomor 7 ne'e, ne'ebé ha'u la bá tama fatin ida ona. Kalan ha'u toba ne'ebá dia 10 ne'e, misa hahú ne'e ne'e. Depois be hanesan kalan ne'e be komisaun sira mós la'o kontrol, lori hahán bá fó ha'u, lori dose, susubeen, bee, lori bá fó ha'u. Maibé ha'u hanoin barak kona-ba Amu Papa ne'e, ohin kalan ne'e ha'u han de'it be, entaun kanuru-isin hira ne'e ha'u mós lakohi han ona. Kala ha'u-nia sentimentu ne'e kala bá iha sira la rerete ida ba ha'u ne'e kala la iha. Ida-ne'e maka ha'u hodi hanesan ha'u hanoin barak loos. Ha'u hanoin barak loos kona-ba Amu Papa ne'e, ha'u la hasoru tan. Sira la fó tempu ha'u atu hasoru. Pois, atu ha'u husik ba Amu Papa atu hodi husik, mas sira la fó ha'u ne'e. Ha'u Atu kareta mai ona hotu hanesan ne'e, Amu Papa bensa de'it Manu Pombo, ha'u rasik mak husik hodi semo tuir Amu Papa ka. Ema hotu haree dehan katak tuur iha Amu Papa nia liman ka atu iha ne'ebé ha'u la haree. Maibé ha'u konsentrasi ida hanoin barak ema la de'it kona-ba buat sira-ne'e, ha'u hanoin barak duni. Ne'ebé ha'u triste. Ha'u triste, ha'u tuir dala ha'u-nia matan-been tun mós, ha'u tanis nonook ha'u-nia laran de'it. Husi istória inan-feton Lourença Lelang ne'e reprezenta mós peregrinu sira hotu iha rai-laran no mós rai-liur, ne'ebé ho laran solok no saudades forte hakarak hasoru direta Amu Papa, liuhusi halo sakrifísiu oioin, tan de'it hakarak hetan bensaun husi São Pedro nia saseluk ne'e. Iha loron daruak durante estadia Papa iha Timor-Leste, liuhusi selebrasaun misa solene iha Tasi Tolu, sarani rihun ba rihun sakrifika an, balu la'o ain de'it ho distánsia dook husi sira-nia hela fatin, no hamriik iha loron manas nia laran durante loron tomak, la hatene kolen, tan de'it hakarak tuir misa ne'ebé prezide husi Amu Papa Francisco. Momentu nakonu ho emosionál ne'ebé povu Timor-Leste sente ona, bainhira Amu Papa estadia durante loron tolu iha Timor-Leste. Amu Papa Francisco nia vizita apostólika no vizita Estadu ne'e sai ona memória ba povu Timor-Leste, no selebrasaun misa solene iha Tasi Tolu sai ona momentu ineskesivel ne'ebé peregrinu sira dezeña ona iha ida-idak nia memória. Ekipa kobertura, GMN.